Yeah, thank you. And I think this is the last session of this hall today. So welcome to hear about how to monetize your Flutter app. 皆さんこんにちは。このセッションがおそらく本日この部屋では最後のセッションになると思います。Flutterアプリで収益を上げる方法へようこそ。Before I get started, how many of you have your own app in Google Play Store or Apple App Store? Just raise your hand. Google とか Apple のアプリストアで皆さんアプリを持っている方、ご自身のアプリを持っている方、手を挙げていただけますか？ご自身のアプ Okay, リがある方。 quite a few of you. And how many of you have subscriptions or in-app purchases there in your app? で、サブスクだったりアプリ内課金をなさっている方はどれぐらいいらっしゃいますか？ Okay, so we're hopefully after this session, more of you will start raising your hands in the future. ではこのセッションの後に手を挙げる方がもっと増えることを願って開始したいと思います。Yeah, so what we will be talking today is like, first of all, why app monetization is hard. さて本日のアジェンダです。まずなぜアプリのマネタイゼーションが難しいのか。 After which I will go through all the options you have for Flutter in this case. So ads, consumable purchases, subscriptions, virtual currencies. で、フラッターでのさまざまなオプション、広告だったり、コンシューマブル、サブスク、そしてバーチャル通貨などについてお話をします。Then I'm going to try to convince you to try RevenueCat when you enable in-app purchases in your app. で、次にアプリ内課金でなぜレベニューカットを使うべきかを皆さんに説得します。And then I'm going to go through what that means in practice and how to use the SDK. For example, how to initialize it, how to do paywalls, and how to grant entitlements based on the purchase. で、その後に実際の SDK のお話をして、初期化だったり、ペイウォール、エンタイトルメントなどのお話をします。Before I get started, so my name is Perttu Lähteenlahti. I'm a senior developer advocate at RevenueCat. で、私の自己紹介ですが、ペルトゥラティンラティで、レベニューキャットでのシニアディベロッパーアドボケートを務めております。You can find me on Twitter with that handle over there, and also from my website, which you can find behind the QR code there. こちらのツイッターのハンドルないしは QR コードでアクセスできるこちらのウェブサイトで、もっと私のことについて知ってください。And as my job is to make developers help make more money, that's what we're going to be talking about next. So first, why monetization is hard. 私の仕事はディベロッパーの方がもっと儲かるように手助けをすることです。なぜマネタイゼーションは難しいのか。So there's a chance that quite a lot of you have encountered this with your own app, that developer loves your app, but they still end up giving you 1-star review. で、こういったそのレビューを皆さんもご覧になったことが、もしくは経験されたことがあるかもしれません。大好きなアプリだったのに大嫌いになったと。It's easy to think this as a bad thing, but it actually means a good thing because it means that people actually like your app. You just now need to convince them to pay. 開発者ががめつく有料化したから1-スターになったというのは悪いことにも思いますけれども、実際はこのアプリが好きだからこそこういったレビューになっている。あとはこれにお金を払ってもらうよう説得するだけです。Your challenges as a developer, of course, don't stop there. もちろんディベロッパーとしてやるべきことはもっとたくさんあります。When doing in-app purchases, you, for example, have to handle the back-end complexity, receive validation, and refunds, for example. で、アプリ内課金をするということは、例えばそのバックエンドのいろいろな面倒なことがあります。課金情報の検証だったり、返金だったり。When you're working with Flutter, this means also that you have to do it on multiple platforms like iOS, Android, and web. で、フラッターの場合には、例えばAndroid とか iOS といった複数のプラットフォームをサポートしなくてはいけません。And of course, there's constant regulatory changes and billing requirements that keep getting updated that you also have to take care of. で、常に規制が変わったり、請求書の要件が変わったり、そういったアップデートも必要です。But that still doesn't mean that things are that bad for you. This chart is from our state of in-app subscriptions from this year. で、そうは言っても決してやるべきではないと思うべきではありません。こちらは今年発表したステートオブサブスクリプションアップ数のレポートです。And the left column, the second column from the left here, actually shows that Flutter apps are making more money than native apps. で、こちらの左から2つ目がフラッターですけれども、ネイティブアプリよりもそのお金がお支払ってもらっています。It does lose to React Native at this point. That might change in the future, but
I would say that there's still very good chances of making a lot of money with Flutter. その有料化という観点からリアクトネイティブには若干遅れをとっていますけれども、これから追い越していくかもしれません。いずれにせよフラッターを使ったらいろいろなその、課金ができる可能性が開けてきます。So let's next look at the options you have for monetizing your Flutter app. オプションを見ていきましょう。So first of all, you could of course put a price on your app, まずそのアプリで価格設定もできます。or you could have a purchase that unlocks the app for free to use. もしくはその広告などでアンロックすることも可能です。These are usually one-time purchases, so you might not want to go with those. Instead, you want something that brings you recurring revenue. でこの1と4、これは1回限りの購入となりますので、ここではお話から除外します。リカーリングのものについてお話をしたいと思います。Meaning your options are ad, consumable purchases, subscriptions, and virtual currencies. つまり広告、それからコンスーマブル、サブスクリプション、そしてバーチャル通貨です。Ads are probably everyone is familiar with those, so very good for apps with large user bases. で広告ですけれども、ユーザーベースが非常に大きい場合には最適です。They're also quite easy to implement, but they bring very little value, monetary value per user. So you need a lot of users to make use of ads in your app. で実装も非常に簡単ですけれども、1人当たりのバリューとしては低くなりますので、かなりのボリュームが必要になります。The next way to go is, of course, to do consumable purchases. For example, by unlocking coins or credits or gems, as in Duolingo. で、2つ目がコンシューマブルということで、コインだったりクレディットだったりデュオリンゴのジェムのような形での、使い切り型の課金です。So these are very common in games. They're very flexible and user-friendly to do, but revenue that you make from these is entirely dependent on getting the customer to purchase continuously. でゲームなどでよく見られますし、柔軟性があってユーザーフレンドリーですけれども、本当に繰り返し購入してくれるのかというのはユーザーの購入行動によっています。That's why most of you should probably consider subscriptions, which bring you recurring revenue, for example, monthly or yearly. ですので多くの方がおそらくこのサブスク型を施行されると思います。月次だったり年次で繰り返し課金されるからです。And these are quite common with, for example, productivity, lifestyle, and software as a service apps. Of course, the downside of this is that you must deliver ongoing value. で、生産性アップとかライフスタイル、SaaS アプリなどで非常に一般的です。ただ問題としましては継続的な価値提供が不可欠だということです。Otherwise, users will eventually churn and stop paying. そうでないとユーザーはいずれ、離脱してしまいます。Then there's like one last option where you can also monetize, called virtual currencies. もう一つのオプションがこのバーチャル通貨です。And in this case, you can combine both consumable purchases and subscriptions to unlock digital assets that you then use in your app as part of like transactions. でこの場合、例えばそのコンシューマブルとサブスクリプションを組み合わせてデジタルアセットをアンロックするという形も可能です。An example this of could be, for example, Duolingo Gems, or if you have an AI-powered app that provides, for example, video generation, a virtual currency could be, for example, 1 second of video generation. で例えばデュオリンゴのジェムなどもこれに当てはまりますし、例えばその AI を使ったビデオ生成アプリなどであったら、例えば1秒あたりこのバーチャル通貨いくらみたいなふうに設定することもできます。In most cases, you probably want a combination of these previous methods in some way. ほとんどの場合はこれらのオプションを組み合わせることになります。For example, you combine ads with a subscription that then gets rid of those ads. 例えばその広告モデルプラスサブスクを組み合わせて、サブスクをすれば広告が出ないという形です。Or you could have a subscription that grants you virtual currencies just as video generation, and then on top of that, a consumable purchase if you want to buy extra video generation credits. で例えば他にもそのサブスクで、バーチャル通貨が付与されて、それに加えて、その追加のビデオの例えば先ほどの例でしたら、何か
コンテンツが欲しければコンシューマブルズを追加購入するというモデルも可能です。I've written an article how to do both the ad-free and then like subscriptions that get rid of the ads in that tutorial. You can find it behind that QR code. で広告なしモデルだったり広告をそのサブスクでなくすモデル、これに関しては先ほどの QR コードで私が書いた記事にアクセスできます。As mentioned, this comes with a lot of challenges building these yourself. So I'm now going to tell you why you should use RevenueCat instead. でこれを全部自分で構築するとなるとなかなか大変ですので、なぜレベニューキャットを使うべきかのお話に入りたいと思います。So we work with Flutter and a bunch of different other programming languages, and we handle both iOS and Android and web as well. 私たちはフラッター並びに多くのプログラムランゲージに対応していますし、iOS、Android、Web にも対応しています。We take care of all the weird store quirks and, for example, the receive validation. And on top of that, you get a chance to do experimentation, you get paywall editor and analytics. で、そのストアごとの仕様の差だったり、その課金情報の検証処理などもすべて行いますし、ペイウォールの編集だったり、AB テストだったり、アナリティクスなど多くの便利な機能を提供しています。And it's free until you make like $2,500 a month, after which we take 1% of the revenue you make. で、売上が$2,500、月$2,500に達するまでは無料です。その後は$2,500を超えるところからその 1% のフィーを取っていきます。We also give you this very nice dashboard for you to track how many trials you have and how many active subscriptions and how much money you're making from your subscriptions. で、このような素敵なダッシュボードも提供しております。トライアルだったり、売上だったり、サブスクの状態などを確認することができます。So then next, let's look at what it means to work with the RevenueCat SDK. それでは次に RevenueCat の SDK についてお話をします。So it's very easy. You start by initializing the SDK at App Start. で、とても簡単です。まず、App Start で SDK の初期化をします。Then you purchase a subscription either through paywalls or by calling a function. で、サブスクリプションの購入、これはペイウォールだったり、ファンクションをコールします。And then based on that, you grant access to the content using something called entitlements. そして、エンタイトルメントというものを使ってコンテンツへのアクセスを認めます。In code level, this happens in the init platform state where you call purchases configuration with the API key for iOS or Android or what platform you're using. で、これはコードですけれども、その iOS だったり Android の API キーのコンフィギュレーションをコールするというところです。And you can do this both either anonymously, so then the user does not have an ID. We give them a temporary ID that stays the same as long as you continue using the app, even if you close it. で、匿名でも可能です。つまりユーザー ID を付与せずにテンポラリー ID のみを発行して、で、クローズしても同じ ID を使い続けるという形。Or if your app uses an authentication, you can also provide with us the ID that you can then see in the dashboard. でもしくはその認証プロセスを経てその ID を付与して、しますとダッシュボードでその ID 情報が見れるようになります。So purchasing in RevenueCat happens in the following way. さて、RevenueCatにおける購入はこのような形で可能です。You first define the products that you're going to have for sale, so subscriptions or consumables or virtual currencies. でまず何を売っているのか、プロダクトの定義がします。サブスクなのか、コンシューマブルなのか、バーチャル通貨なのか。Then you use paywalls to display those different products to the customer. で、ペイウォールを使ってこれらのプロダクトをお客様に表示します。And based on that, what they purchase, you grant the entitlement. そしてお客様が購入されたものに対してエンタイトルメント、利用権を提供します。First, paywalls. まずペイウォールに関して。So paywalls allow you to show different products in one view, and for that we provide a paywall editor that you can build fully native views and display them in your app. で、ペイウォールエディターを提供しておりますので、ペイウォールのビューを皆様の方で完全にカスタマイズすることができます。そして複数のプロダクトをその一覧で見ることができます。You can make new changes to the paywalls and you don't have to deploy new versions of the app. They're automatically updated as soon as user restarts the app next time they open it.
でペイオールを変えた場合別にアプリの新しいバージョンを配布する必要はなく、そのユーザーが次にアプリを開けたときには自動的にアップデートされます。And you can do A/B testing and experimentation with the paywalls and build them in the web browser. でペイオールに関してはそのウェブブラウザーで構築して AB テストをやったり、さまざまな実験をすることも可能です。You can do the purchasing either by calling %paywall method, パーセントペイウォールメソッドをコールする。or you can define that when a certain like you can also do it manually with paywall view if you want to make it parts of your own UI. もしくはそのマニュアルでその自身の UI に合わせてペイオールビューの方で設定することもできます。And then you can also decide to show the paywall if the user does not have, for example, the entitlement to see that content. で例えばそのユーザーがエンタイトルメントを持っていない場合、ここでペイウォールを見せるといったことを設定できます。In code, this is very simple. On the top, you can see the present paywall. Present paywall needed is the one you use if you want to base it on an entitlement. でこちらですね、プレゼントペイウォールというふうにトップの方になっています。エンタイトルメントをお見せするときにこちらのコードを使っています。And these are just some of the examples of the paywalls you can build. You can fully customize them. We have like 30 different sample paywalls in the paywall editor for you to use. こちらがペイウォールの一部です。30のサンプルを用意しておりますし、完全にカスタマイズすることができます。Next, entitlements. 次にエンタイトルメント。So as users buy something, they're granted an entitlement to the content. でユーザーがその何かを買うとコンテンツに対してのエンタイトルメント、利用権が生まれます。And entitlements present different levels of access to the content, and you can have multiple different entitlements in your app. でそのエンタイトルメントによってそのさまざまなアクセスが認められます。で複数のエンタイトルメントがアプリ上提供されることが可能です。So you can have, for example, a monthly and a yearly purchase that both grant the pro level or gold level entitlement. 例えば同じそのプロレベルのエンタイトルメントだったとしても、月次プランだったり年次プランといった形で複数の形でアクセス可能にすることができます。This makes it very easy to configure what user has access in the app. そして簡単にそのコンフィギュレーションをすることができます。For that, we have customer purchases get customer info that tells you everything about the customer, for example, what entitlements they're entitled to use. でゲットカスタマーインフォで、その顧客のエンタイトルメントをすぐに確認することができます。And then based on that, you just need to decide if you want to show them content or not, if they have the entitlements as active. でそのどのエンタイトルメントが有効か次第でどのコンテンツをユーザーに提供するかが簡単に判断できます。So let's recap a bit. では少しまとめです。So monetization is hard, but it's definitely solvable. マネタイゼーションは大変ですが解決可能です。You should, for example, combine different monetization methods and then experiment which works for your use case. 多くの場合にはさまざまなそのメソッドを組み合わせてみて、何が一番うまくいくのか実験をするというのがいいと思います。You choose the right model depending if you're targeting iOS or Android. iOS なのか Android かなどによっても正しいモデルを選択する。For example, on Android, people tend to expect that the app is free, and they want to access all the features for free. 例えば Android ユーザーの方がアプリはすべて無料であり、全部のフィーチャーに無料でアクセスできることを期待しがちです。So in that case, you could use, for example, the combination of ads, which then user subscribes to get rid of them. そういった場合には広告モデルプラスそのサブスクで広告をなくすという組み合わせがベストかもしれません。And on iOS, you could have just the subscription itself. で iOS であればそのユーザーの考え方がまたちょっと違うので、サブスクのみでもいいかもしれません。But most importantly, you should build apps that are good and that people want to use. でも何よりも大事なのは、いいアプリ、ユーザーの方が使ってみたいと思うアプリを開発することです。The way to get there is, of course, not to spend all of your time building payment infrastructure.
そしてそういった優れたアプリを開発するにあたってそのペイメントのところだけに時間をかけてそこに労力をかけるべきではありません。 Instead, you could use, for example, RevenueCat to do that. その部分はレベニューキャットに任せるというのも選択肢の一つです。 Allowing you to, for example, build features for your app that users actually want, and make monetization something that you can like let someone else think about, but also just like think about yourself as you experiment and make changes to the paywalls, for example, or the different subscription packages that you have. ですのでその時間をアプリの新しいフィーチャー、ユーザーが求めているフィーチャー開発にかけて、マネタイズのところに関してはどういったペイウォールにするのか、どういったオプションを組み合わせるのかといったことを考える、そして実際の機能のところは任せるということもいいと思います。 And you should also consider increasing your prices. それからもう一つ、ぜひ値上げを検討してください。 So general guideline, whatever you're thinking of putting as a like price for your subscription, 一般論として、自分のアプリこれぐらいの、プライシングがいいかなと思ったとしたら、 no matter if that's a monthly or yearly or even a weekly subscription, come up with a number. Yeah, come up with a number and double it. 月次モデルであろうと年次モデルであろうと他のモデルであろうと、これぐらいかなと思った金額の2倍を設定してください。 Because most likely you're being too price cautious, and users are actually willing to pay for your app more than you think. というのも多くの場合にはその価格設定が慎重すぎます。ユーザーの方はもっとお金を払ってでもそのアプリを使いたいと思う可能性が高いです。 Because you can always come down from a price when it's too high, but it's way harder to increase prices as you start to get more and more users. というのも値下げであればいつでもできます。でも一旦ユーザー数が増え出した後に値上げをするのは簡単なことではありません。 Also experiment with different subscription periods. So monthly and yearly might make sense. またいろいろなサブスクリプションの期間でもぜひそのテストしてみてください。例えば月次と年次という2つのモデルもいいかもしれませんが、 But if you're building, for example, health and a fitness app, 3-month and a yearly subscriptions are something that people would be willing to purchase more likely than a monthly subscription. 例えば健康フィットネスアプリであれば3ヶ月ないしは12ヶ月、こういった組み合わせの方がユーザーの方は親和性があるかもしれません。 That's because people usually, when they, for example, commit to improving their fitness, they're more willing to commit to a longer time than a shorter time. というのも健康になりたいと思う方はその短期というよりもある程度の期間コミットする用意があるからです。 Similarly, you could also try a weekly subscription instead of a monthly subscription for an app that requires people to test it out immediately. もしくはそのアプリをすぐにいろいろ試すようなコンテンツであれば月次ではなくて週次のプランというのも導入すべきかもしれません。 Because when users pay for a weekly subscription, they're more committed to continue using it for the next following days, which increases their engagement with the app and makes them more likely to continue using it. というのも週次のプランであればその契約そこから何日間からはかなりエンゲージメントが高くなって集中的にユーザーが使います。そうするとより長く継続する可能性も高くなります。 If you're interested in learning more about what kind of subscription periods and things work for different types of app, I suggest you take a look at our State of In-App Subscriptions report that you can find on the RevenueCat.com website. でこういったサブスクリプションの期間だったりいろいろなオプションについてもしご関心があるのであれば我々のウェブサイトにございますステータスオブインアップサブスクリプションのレポートの方をぜひご覧ください。 So go out and build apps that users love to use and monetize them. ユーザーが愛するアプリをぜひどんどん開発してください。そし That's てマ all ネ I タイズ have. してください。 And if you have any questions, you can find our booth downstairs. 私からは以上です。何かご質問ある場合には私下のブースにおりますのでいつでも声をかけてください。Thank you. ありがとうございました。